na kam lang ta. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Go ahead pa, Satan o. Pathen in lunggil a koi, Pathen thupeh dungjuia chu kot ahin khoi ahi, ti ahi. Aman ana khui a chu, amalang lele a cross ana khui ahi. Katao peh na, nanung lama na khui te. Ajeh chu, gamthim natoh ding pa hi, eiho ding ajouva, lamkai bun eiho ding pen, ichangseh a dinga hing thei ihilou chu. Amen. Japi a dinga hin khop ngai ahi. Adamlou ihin bel ding ho khu, eiho sung sehseh in eibel ding ahipoi. Meitei jong kol le vai jong hung te. Hiti chun gamthim ana tohna chun nanung lang cross ana khui le, cross ana khui le. Amen. Hallelujah. Ti ahitai. Hichun tuna chu Pathen jal a thenso ding, chule ga koi kati. Khat. Teni, khat hi cho jeh in, khat hi sem jeh in. Pathen ti bang bang a khui hi cho jouse. Hicheng jouse hung kimanchah teng le, Pathen in amatchah lou ahile. Thempute jong chu Pathen lhagao in athoh lou, matchah lou chu panna bei jeh. Thempu theng a sa. Pathen in ijat eipeh jongle, amanchah lou a ijat kona lhagao theng theng bol theng a ladoh teng le panna bei jeh. Mihem hi imacha kei, Pathen in eiman lou teng thing tum tabang, nachang tum tabang, song tum tabang, zero kei. Pathen lhagao in eimatchah lai chun kaga gel in, 77 kum a chun Pathen lhagao in eimatchah. Ahile chun Pathen in katao lou ahi pa, iti kaman ding. Ama thupeh kahin suhkhel a le, kagot chu o. Tehson thing got, song got ka got, iti sei ham. Athu a kija, a practical chu kei. Kasa a hung hun phat hon kati. Phat nan khat le jong le inuija. Nehoi te jong le inuija. Ni atao jong le inuija. Pathen na tao na ding mong mong chu kei ta. Zero kei je a chu. Hiche tah chu kaga ngai. He pa, kahethem pa. Na mi man ding ho hi nangin nasuhchil jeh a naginbol jeh ti kahe. Amen. Kati. Hichun tun jong, ilhacha pu hi Pathen amatchah nom ahi. Amen. Amatchah ding pa mipi ten hethem kit diu ngai ahi. Amen. Hallelujah. Ivonpeh ho Pathen in eipeh ho hoithona thei hilou ahi. Amen. Kilehsahpi thei hilou. Amen. Hallelujah. Amen. Gin keh cha. Chi hung kivon teng tah le, iti, ining kihal a. Amen. Hallelujah. Pakai in ipi hin bolsa, iti thalem thal, iti lai, kitoh ma hin ko kimang ahi. Imang jong nom thei lou, ineh jong tui thei lou, ihinkho kigen thei, leiset thu kigel thei, chu jong thu jeng bong gel a. Ami hi na le, tahsa mi jeng khat, dil ta nei le, kithei lou. Cha lou ho, Pathen, Jacob Bible chu jen sathau. Ana damlou te, upa ho ko hen ana damlou te. Upa ho, Pakai min thao lou te. Tulai a hi thao lou hi koi um talou. Mission sunga. Ibol khel khel a thu a itahsan le jeng a chu ti na. Hilou. Pathen thu practical a ahi mong mong a tohdoh dia Pathen in eipeh u. Amen. Hallelujah. Jesu tuna chilai mana chang ni koi ni kating. Pathen in ataona hi mang kata ong. Tao te. He Pa. Hallelujah. Kakipah e. Amen. Hallelujah. Amen. Ahepina lungsetna ti ma hi. Amen. Pathen. Amen. Tucha hi nang ipi a namanchah nom ham. Amen. Hallelujah. Ka gamsung ve thei man he Pa. Amen. Abol genthei atam in o. Amen. Sugenthei tamtah min changtah ve thei ka Pathen. Na mi manchah ho le ima kahipon, mi tahsan thei jong kahipon. Hetna thina lam hi ima kanei pon ka Pathen. I kati diu ta o. Hallelujah. Hijeh chun vete ka Pathen tunin nacha hin o, nathilpeh bang bang in thil hin bol in. Nang sunga ahung ding tai ka Pathen, lungset tah in o. Ahin nang nangma hin natha jop man in lang. Na Lhagao Theng hin bol in lang. Pakai Pathen, mite huhhing chan theina dinga chu mihem te naman, thing le song naman hi ahi. Hijeh chun vete ka Pathen tunin nacha hi Lhagao Theng in hin mang in lang. Ami ngehna jouse ka Pathen mattoh a selhah peh ta katao hi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ijakai bou thei ka Pathen ho. Hepa, Satan ho. Nacha hi, Hepa. Ahin nahin nangma napuihoi lou le, mi ngehna kajo chu khatcha lou hi. Hijeh chun ka Pathen nangma namanchah hi. Damlou suh damna ding. Kalennauva noi leiset hi seiya them behseh ta. Abonchan athu jong kachingpha gam tauvin ka Pathen. Seiya, Hepa sa a, nalenggam kasuh ding diu um talou ahi. Hijeh chun vete ka Pathen lungset tah in suhdamna, nanga kona thilbol theina nangma nahin. Nalenggam hi kalah lou le vete ka Pathen. Mite mitmu thei a dinga seiya, sei tho a, sei nge tho a, sei jing tho thei hita lou ka Pathen. Practical a nangma natong dinga nangma cha nakou le chungchang. Hallelujah. Hallelujah. Pakai Pathen. Hingjing Pathen. Hallelujah. Tunin o, nacha Hepa. Asung lai gil lou san kho theng in lang. Hepa, ahin nama sa theng tong. Na Calvary ngailutna Hepa nama hin mangcha ding ka Pathen nang kan. Hey, sa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ka Pathen chungnung. Ijakai bol thei na ho. Tunia pan vete ka Pathen na Lhagao nama khat na lampi komu ta. Tunin chibon dong ho. Nangin Hepa, hina pen kata nang kan ko ahi ka Pathen. Hingjing, hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hepa, lungset tah in o. Nangma chunglam thilbol thei hin le, nang ka Pathen. Na Lhagao Theng thilbol thei na thum nang ka Pathen. Na thahatna thilbol thei hin le, nang o. Melmapa Diabol thei in naho jouse suhmanga hung pan theina dingin. Hallelujah. Pakai Pathen, nang nacha hin mangchan, na thilbol thei. Hallelujah. Ama jong he o Hepa. Chonpha hipoi. Chonset thisan a peng ahin ka Pathen. Chonset na hin lelna. Bulhing sen hin ka Pathen. Amen. Hallelujah. Himaleh vete ka Pathen. Na lenggam hi keh le na um theina dingin. Lungset tah in tunia pan hin mang in lang. Amen. Hallelujah. Hichea hung kivon a vete ka Pathen. O, hung ding thei tan. Melmapa thei kigal a. Ana toh ho jouse suhmang theina hung pan theina dingin. Na chunglam thilbol thei le hung pan thei chu thei dingin nang kona kan ha ni ka Pathen. Amen. Chule vete in hallelujah, hat chungnung pen ka Pathen. Hiche sathao jong hi. Nangman Hepa leiya na lenna na kam kehsa. Amen. Ana damlou te jong sathao nu vin lang Hepa taopeh un chutile. Mi chonpha mi taopeh un chun thil nasatah bol thei ding ahi. Ka Pathen mi chonpha vang kahi poi Hepa. Thinglou hatlou kahi. Hijongle nangma loupi kithona dingin. Nangma thahatna hin pen na thilbol theina suhing ding ka Pathen nang kan ko. Tunin sangkhol ahin, sathao ahin, ka Pathen chang jouse hi, na lenggam keh le na dinga le, Pakai ka lhanggam sung uva, na loupi kiphut theina dinga, ahung kimatchah ding tah nangman hin mangcha. Ahin nate nangman napuihoi a, alampi nakomu ding ahin. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen chun, tunin ka Pathen hin dinpi lang. Ahin na chunga na Pakai nangma hung pansan kati a nang kona kan ha na hi ka Pathen. Chuan na loupi la nangma chang ta o, Hepa. Vangbohna le phattheina toh theina chu nangma nacha hin pe ding na khut theng ahin ha. Na lungset panpi ngai kahung taona hin. Chonset le thina kam lai. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Amen. Vo hepa, lungset tah in, nacha hin panpi in. Amen. Alhahsam ding le lhagao in hepa tilkhou in lang. Alhinlel ding a Pakai lhagao in lam anei tau. Changlha hin ta katao. Ijakai a hepa lolhin pe ding nakhut a kahin tang na. Chonsetna thina kangai tauva o. Athisan manlu tah a hung sodoh pa hatchungnung pen. Ka Pakai Nazareth Jesu Christa na mina katao le lungset in neisang. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. He, Pathen in phatthei naboh hen lang o. Amen. Hallelujah.